Chuti ahitah le bola mihem in Torah jil hi ahaimil nom ham? Mihem in Torah jil bola ahaimil nom ham tia Ta'amei HaMinhagim U'Mekorei HaDinim in page 543 a footnote na ipi ti asei em tia le, Sefer Tosafot chen, Yitro a ipi ti kisei em tia le, Tosafot hon, Tosafot in Sar Miktsori lekha sut a kona asei e tin, ipi asei tam tia le, Hashem in ama koma amanga hi ahin seipeh ta chun. Ipi asei em tia le, Yetzer Hara hung jeh a, lhepna phalou hung jeh a, mihem hi, ibola Yetzer Hara chu hung jeh ham, hung jeh a, haimilna dinga kon, chungchang dol a isuboi jing kei u ham tia le, mi khat chun haimilna nei ta hih hen lang hile, Pathen kin bolna ahat val diu ta chu. Ibola hat val, kihat val ding ham? Mi khat chun Torah, thil hi kahaimil lou ahi a le, kapena pat a Pathen kei chunga thilpha abol lou chu kahet jing ding ta chu. Chutengle chun Hashem a dinga ha kipen kipen kati tia hi kalunggel um ding. Sa, chu dungjuia chu, ipi ti sei tam, Yetzer Hara um talou ta. Pura Pathen eibolpeh ho jouse chu hoitah a lunggel a gel jing teng tah le chun, hatah a Pathen a dinga hung kipang ding. Kana talou ta chu. Kana talou ding kiti le, thil leiset chunga thil lhepna kiti ngaicha talou ding ta chu. Mi jouse hi Hashem kin a boi ding ta chu. Or HaChaim HaKadosh in iti asei e tia le, Pathen in i Torah jil nauva, i boi jing na diuva, i Torah jil jing na diuva ahi ti chu ijeh inem tia le, mi khat chun haimil da beh hen lang hile ipi ti ding ham? A Torah jil haimil da beh ta hen lang hile, chomkhat asim a le, asim chai jou teng tah le, nomtah a kichol ding, sim sim jeng a tilou tai ti chu. Ahinla, ahet jing na dinga chu, hoitah a sim, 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 sim jeng na dinga chu, haimilna kiti ahin koi ahi ti chu. Derech Shikha a, Rabbi Chaim Kanievsky in ipi asei e? Vehaya, ki tishkach Hashem. Vehaya, Pathen nahin haimil ahi a le ti chu. Ale, vehaya kiti hi kipana chungchang thudol a hi, akisei ji ahi e ti, chusang hi kibang ji ahi ti chu. Achuti a le bola, vehaya hung kimang kit ham chulai ahi. Pathen i haimil ding chu kipana ahi. Rav pan, Rabbi Chaim Kanievsky in ahin donbut na ipi asei e? Midrash in ipi asei em tia le, mi khat chun ahaimil lou ahi a le, Torah kiti hi len lheh jeng jong hen lang hile, leiset sanga len jo a, vadung, twi khanglen thuh pen sanga thuh jo a, hiche jouse hi gahe jou ja hih jongle, a basic ho vang het teitei ding, a basic ho chu ahin hetna ahi a, basic ho beh kahetna ahi tia hi, ahaimil lou a chu hiti chu, nomtah um ding, Torah jil lou a um hitai ti chu. Hichea kona jildoh thei chu ipi ham tia le, haimilna kiti thilpha ahin, kipa ngai in ahi, ijeh inem tia le, thil khat chu nahaimil tokah sea chu, jil nomna, jil thanopna, het be ding, lou a le het det ding jil pa chu ti pa lunggel a umlou ding tai ti chu. Hia chu, hia kona chu i hetdoh thei u chu ipi ham tia le, mi khat chun i hetna lhohbu hatna ding, jil haimil louna dinga hatah a panlah ngai ahi ti pa chu i matdoh thei tau chu. Chan geiya hatsah ding ahi tia le, Talmud Yerushalmi a Ketubot bung, slicha, Yerushalmi a 5:6 a ipi ti kimu em tia le, Shmuel in iti asei e. Eihin, kei kapen a kanao dom, eidomnu chu kahe nalai ati chu, alim amel kahe nalai ati chu. Rabbi Yehoshua ben Levi in ipi asei e, kachep eitanpeh pa lim kahe nalai ati chu. Rabbi Yochanan ipi asei e, kei kapen ni a hung kikhom ho lim kahe nalai ati chu. Achuti a le abana hi, abana hin jil diu hi ipi ham tia le, mi khat chun Torah jil chu ipi ti le het jing thei ding ham ti pa chu jil diu hintin. Toda rabah, chan chu tao te le.